«أخوف ما أخاف عليكم الشرك الأصغر». Ша гуттар а чӀогӀа кхоьруш долу ширк шуьгахь хиларна и хӀун ду хьуна? Жима долу ширк ду аьлла. ХӀунда доккха долу ширк-м гуш хила, масала, хьуна Дела воцчун кхечуьнга доьхуш хьуна гуш вуй, цо деш дерг ширк ду. Дела воцчун кхечунна тӀетовжуш вуй, хьуна гуш ду, цо деш дерг ширк ду. Дела воцчун кхечуьнга доьхуш ву иза, хьуна гуш ду, цо деш дерг ширк ду. ТӀагӀутан балха вахана иза, хьуна гуш ду, цо деш дерг ширк ду, и гуш ду хьуна. Амма жима ширк, иза массарна а ца го. Иза даг чохь хуьлуш ду. И хӀун ду аьлла тӀаккха Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам? Ар-рияъ, рияъ ду аьлла, моттаргӀаралла леладар. Аьлча ламаз до цо, хьуна гуш дерг хӀун ду, цо Делан дуьхьа дан ма дезара, ламаз деш вуй. Кхаба ма дезара, кхобуш вуй марха, хьуна гучу кепара. Хьега ма дезара, Делан некъа тӀехь къахьоьгуш ву иза. Амма Делан дуьхьа дац цуьнан иза. Ша чӀогӀа ву алийта тӀамехь, ша дика ву алийта ламазехь. Иштта цхьамма ма-аллара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вийцина цхьаъ. Цхьаъ чӀогӀа хаза ламаз деш хилла, тӀаккха кхечу шинна гуш хилла иза. Цаьршимма шайлахь иштта аьлла, ма хаза ламаз до цо аьлла. И цуьнан хаза хезна, кхин гуттар а чӀогӀа хаза дина цо и ламаз. И хӀунда ша ламаз дина ма ваьллина аьлла цо, шен-м иштта марха ду аьлла. Аьлча цо динарг хӀун ду? И ша долу Ӏибадат дӀадела цуьнан. Делаца накъост ви цо рияъца. Цундела боху Дала: «يراءون الناس ولا يذكرون الله إلا قليلا». И мунафикъийн сифат ду иза. «يراءون الناس», нахана гайта гӀерташ. СагӀа ло цо, комаьрша ву алийта. Къахьоьгу цо Делан некъа тӀехь, майра ву алийта, каде ву, чӀогӀа ву, тӀах аьлла ву алийта, ша хьаставайта. Ӏилма дӀадуьйцу цо, Ӏелам стаг ву алийта. Алийта шена, яла ма хаза хьехам бира цо, эцна дуьхьа воллуш ву иза. Цундела Дала цунна ял лур яц я вукхунна, я дорачунна. ХӀунда аьлча и ширк аьлча, иблисо хьуна хӀун до? Иблисо дуьххьара хьоьга Ӏамал ца яйта хьожу. ДӀавала, хьуна хӀун оьшу, нах санна Ӏан тӀе хьайн чохь эр ду цо, Ӏелам стаге. Наха ца дуьйцург хӀунда дуьйцу ахь, нах коча оьхур бу хьуна. Наха вон вуьйцур ву хьо. Амма и ца соцу. Ца сеций, дӀаэли цо бакъдерг. Эццахь, а, дика ду хӀета. Карара вели кхо аьлла, иблис соцур дуй? Иблис соцур дац. Иблиса хӀун дийр ду? Даг чу туьйсур ду цунна. Хьехам бе ахь. Ма чӀогӀа ву аьлла, хӀинца доцчо хьастор ву хьуна хьо. ХӀокхо и эр ду хьуна, хьо хьаста лаьа. Ай хьуна аш хьаставича хаза хета цунна, ца хьастийча новкъа догӀу цунна. Амма пайхамарийн гӀиллакх муха хилла, Ӏалайхиссалату вассалам, массерий? «إن أجري إلا على الله», олуш хилла цара. Шайн ял Делегара ю, аьлча, аша хьеставарий, шоьгара цхьа ахча оьшуш вац ша, боху цо. Шена Делегара ял еза, Делегара ял езар беш бу ша хӀара хьехам шуна, боху цо. Делан дуьхьа, аша хьаставайий, аша гехь лелавайий, аша шена бахамаш балий, дац и. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шена бахам ло аьлча, ца оьшу аьлла цо, хьа а ца эцна цо. Цундела Делан дуьхьа хилар, и рияъ, эцу кепара Делан некъа тӀехь къахьоьгург. Дуьххьара ала ца валийта гӀерташ къахьоьгуш иблисо. Амма ара вели, тӀаккха цо хӀун до? Хьуна долчара майра ву эр ду хьуна, хӀокхо тӀах аьлла ву эр ду хьуна. ТӀаккха я хьайн айхьа дина долу дика дийца. Догахь айхьа чӀогӀа кхин салуш бина болу, масала, тӀом бийца. ХӀунда ял дӀаялийтархьама. Догахь хала хьацар, кӀур ваьлла, мацаллин, хьагаллин, шелонин къахьегна, хӀо меттахь хьоьга дуьйцуьйту, я кураллин, я дийцархьама. Хьан ял охьаялийтархьама. Ахь хьегна долу къа дов. И стенах тера хуьлу хьуна аьлча, шортта литта, олу-кх цуьнан докъар. Гулла а дина юханахь сиранг тесна дагор муха дарий? ЦӀе тесна. Эцу кепара хӀума дуй, нана яккхий Ӏамалш йой, юханехь цу юкъе рияъ а долли, и Ӏамал ягайо цо шен. Эцу кепара сагӀа луш верг, сагӀанаш ло цо. Комаьрша ву алийта, дика стаг ву алийта. Цундела эхарт дийнахь Дала эр ду цаьрга: «Ахь хьо Ӏелам стаг ву алийта дийцира бакъдерг. فقد قيل, хьуна элира хьуна. Ӏелам стаг ву, хьо хьенех ма чӀогӀа ву, бакъдерг дӀаолу цо». Амма хьан и шен дуьхьа дацара, боху Дала цуьнга. Цундела цхьаллиг цхьа ял яц хьуна цхьа а хьехам барна а. Вукхуьнга эр ду, цхьаллиг цхьа ял яц хьуна ахь шен некъа тӀехь къахьегарна а. ХӀунда ахь хьо майра чӀогӀа ву алийтина дела. Цхьаллиг цхьа ял яц хьуна ахьа сагӀа даларна, хӀунда ахь хьо комаьрша ву алийта делира хьуна и аьлла, хьайн ял хьаэцна ахь цу нахегара. Доцара хьо Ӏеламстаг ву бер, хӀокхара хьо майра ву бер, хӀокхара хьо комаьрша ву бер, шегара ял яц хьуна. Цундела и гуттар ирча хӀума, ирча ширк, и жима ширк ду аьлла Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Жима ширко массо а хӀума ахь дина долу дика дагош ду цо. Дагош ду цо. Цо яга ца еш Ӏамал яц хьуна. Эцу рияо яга ца еш Ӏамал яц хьуна. Ахь мел чӀогӀа, ахь мел хала йинехь, цхьаволчо кхин муха дуьйцу? Сийсара тахӀажжуд ламаз дира ас. ХӀунда дуьйцуш ду ахь иза? Хьан дегӀ, хьайн дагархьама дуьйцуш ду ахь? ХӀун дан хӀоьттина хьо леррина, Ӏуьйкъана хьала а гӀуьттуш, тахӀажжуд ламаз хӀунда дина ахь, юха кхане дуьйцур делахь? Ца дар гӀоле ма ю хьуна. Ца дар гӀоле хьуна, цӀий-цӀий хила там бу ас и алар. Амма и тахӀажжуд ламаз кхана хьан дуьйцур делахь, тахана ца дар гӀоле ю, хӀунда аьлча ахь рияъ динарг хир вац хьо. ХӀунда аьлча ахь деш эрна ду, эрна хьайн набар хьала а ца гӀуьттуш, хьайн наб и гӀоле ду хьуна, да дина и юха и дуьйцучул. Да дина и юха дуьйцучул гӀоле ю хьуна и ца дар. Цундела и рияъ даиманна, и рияъ хьа а эцна, хьан коча да гӀерташ, массо а агӀор гӀерташ ду хьуна и иблис, цуьнан шайтӀан, кӀорнеш, ларлолахь царах.